եղբայրներ, յուսամ լաւ էք, լաւ անցուցիք ձեր գիշերը եւ պատրաստ ենք Տէրը, եկած ենք պատրաստուած Տէրը օրհնելու եւ պաշտելու։ Ինչպէս եղբայրը ըսաւ, Ֆրանսայէն ձեր ողջոյնները, մեր Ֆրանսայի քոյր եղբայրներու ողջոյնները կը փոխանցեմ ձեզ։ Աստուած առատապէս օրհնէ մեր Լիբանանի սիրելի հաւատակից քոյր եղբայրները։ Աստուած օրհնեալ ըլլայ նաեւ մեր այս պաշտամունքի մէջ, ուր որ ենք, ուր որ կը հաւաքուինք, այդտեղ կը հաւատանք, որ Տէրը ներկայ է, եւ եթէ Տէրը ներկայ է, այդտեղ կը հաւատանք, որ Տէրը իր գործը կ'ընէ մեր հոգիներուն մէջ։ Միայն պատրաստ ըլլանք, կեդրոնացած ըլլանք եւ պաշտենք հոգով եւ ճշմարտութեամբ, ինչպէս Տէրը մեզ կ'առաջնորդէ։ Փառաւորուի Տէրը։ Ուրախ եմ, որ այս շաբաթ միասին ենք, որ այս ամբողջ շաբաթը նաեւ պիտի մնամ հոս Պէյրութ, անցեալ երեքշաբթի հասայ, պիտի վերադառնամ գալ երկուշաբթի, ուրեմն այս շաբաթ նաեւ պիտի վայելենք իրար, տարբեր ծառայութիւններ կան, Նոր Մարաշ եկեղեցին կը հրաւիրենք ի միջի այլոց չորեքշաբթի եւ ուրբաթ օրերը երեկոյեան 7:30-ին, օրհնաբեր ժամեր պիտի անցնենք, վստահ ենք Տիրոջ խոստումով, իր ներկայութիւնով, չեմ գիտեր ինչ կ'ըլլայ, բայց գիտենք, որ Տիրոջ ներկայութիւնը մեզ կը նորոգէ։ Ամէն։ Փառք Տիրոջը, հալելույա։ Փառաւոր, ուրեմն գալ կիրակի ալ կարծեմ ձեզի հետ պիտի ըլլամ, ինչ լաւ է, փառք Տիրոջ, ուրախ եմ։ Ձեզ կը ողջունէ նաեւ, քանի որ խնդրեց ինձմէ Նասանեան Լուտեր եղբայրը եւ Հռութը, ըսաւ մեր կողմէն բարեւներ ղրկեցէք, ես իմ պարտականութիւնս ընեմ, հա, իմ մեծ մայրս կ'ըսէր, բերողը, տանողը օրհնեալ ըլլայ, բարեւները բերող, տանող օրհնեալ, ուրեմն խօսքը ինծի է, փառք Տիրոջը, փառաւորուի Տէրը։ Քոյր եղբայրներ, եկէք, քանի որ շատ ժամանակ չունինք, 10:30-ին պէտք է արդէն ըլլամ Նոր Մարաշ։ Փիլիպպեցիս գիրքը կ'ուզեմ հետերնիդ մի քանի համարներ կարդալ, եթէ ձեր Սուրբ Գիրքները ունիք, առաջին գլուխ, առաջին գլուխ, ուրեմն 27 համարէն պիտի կարդամ, հալելույա, եթէ Սուրբ Գիրքները ունիք, բացէք, եթէ ոչ, արդէն թերեւս դուք անգիր գիտէք Սուրբ Գիրքը, գոց գիտէք թերեւս, անոր համար պէտք չունիք Սուրբ Գիրք բանալու, ամենադէպս թող Տէրը առաջնորդէ իր խօսքը։ Պատրաստ ենք, կրնանք կարդալ։ 27-րդ համարը։ Պօղոս առաքեալ Փիլիպպեցի եկեղեցիին կ'ըսէ. «Միայն թէ Քրիստոսին աւետարանին ինչպէս կը վայելէ, այնպէս վարուեցէք, որպէսզի եթէ գամ ու ձեզ տեսնեմ եւ կամ հեռու ըլլամ, ձեր վրայով լսեմ թէ դուք հաստատուն կը կենաք մէկ հոգիով, մէկ շունչով, պատերազմակից կ'ըլլաք աւետարանին հաւատքին համար։ Բանով մըն ալ մի զարհուրիք հակառակորդներէն, որ անոնց կորուստին ապացոյցն է, բայց ձեզի փրկութեան։ Այն ալ Աստուծմէ է, վասնզի ձեզի շնորհուեցաւ Քրիստոսին համար ոչ թէ միայն անոր հաւատալ, հապա անոր համար չարչարուիլ ալ։ Նոյն պատերազմը մղելով, որ իմ մէջս տեսաք, կ'ըսէ Պօղոս առաքեալ, եւ հիմա իմ վրայովս կը լսէք»։ Տէրը օրհնէ իր խօսքը։ Հալելույա։ Ի՞նչ հասկցանք այս խօսքէն։ Մենք մեր եկեղեցին մէկ հատ այսպէս միշտ կ'ըսեմ, ի՞նչ հասկցաք, մեծամասնութիւնը կը սպասէ քարոզը, բայց ըսեմ ձեզ, քարոզը մի սպասէք, խօսքը սպասեցէք։ Քանի որ խօսքէն կու գայ ամէն ինչ։ Հալելույա։ Քարոզիչին բերանը մարդկային բերան է, չմոռնաս, բայց Աստուծոյ խօսքը աստուածային օրհնութիւն է։ Անոր համար, երբ որ խօսքը կարդացուի, շատ ուշադրութեամբ մէջը մտիր եւ տես, թէ ինչ կ'ըսէ այդ խօսքը։ Ամէն, հալելույա։ Եղբայր քոյրերու պէս ձեզ հետ կը խօսիմ, իբր հիւր չէ։ Ուրեմն մի նեղանաք ինձմէ, ինչպէս չէք նեղանար ձեր եղբայր քոյրերէն, նոյն ձեւով ալ ինձմէ մի նեղանաք, ես հարազատ կը զգամ, ինչպէս իմ եկեղեցիս նորմալ կը խօսիմ իմ սիրելի եղբայր քոյրերուս հետ, նոյնպէս ալ նորմալ կը խօսիմ ձեր հետ, քանի որ մէկ հօրը զաւակներ ենք։ Ամէն։ Հալելույա։ Պօղոս առաքեալը հոյակապ ձեւով Փիլիպպեցի հաւատացեալներուն, ուրեմն խօսքը եկեղեցիին է, հաւատացեալներուն է, այդ մարդկանց, որ Յիսուս Քրիստոսը ընդունած են իբր իրենց Տէրը, Փրկիչը, անոնց կը խօսի Պօղոս առաքեալ, այս խօսքը դուրսի մարդկանց չէ, աւետարանչութիւն չէ, այս խօսքը եկեղեցիին է։ Եւ որ կ'ըսեմ եկեղեցիին, ըսել է այդ մարդկանց, որ Յիսուս Քրիստոսը ընդունած են։ Եւ վստահ եմ, որ շատեր կան, որ Յիսուսի կը հետեւին այս սրահին մէջ։ Ամէն։ Ուրեմն խօսքը մեզի է։ Եւ զարմանալի ձեւով 30 համարը Պօղոսը կ'ըսէ. «Ինչպէս իմ մէջ տեսաք, ինչպէս իմ վրայովս լսեցիք, այդպէս եղէք»։ Հոյակապ խօսք Պօղոսէն, Ինքը իրեն կը ներկայացնէ իբր օրինակ։ Եւ ինք չ'ամչնար, քանի որ գիտէք, Պօղոսը կ'ըսէ թէ ես, կ'ըսէ, Քրիստոսին կը նմանիմ։ Ինծի նմանեցէք, ինչպէս ես Քրիստոսին կը նմանիմ։ Նորմալ է։ Երբ որ հաւատացեալը, Քրիստոսի հետեւորդը Քրիստոսի կը նմանի, նորմալ է որ մարդկանց ըսէ, բնական է որ մարդկանց ըսէ, նայեցէք ինձ։ Եւ Պօղոս հոյակապ ձեւով, ոչ թէ գոռոզութիւն է, ոչ թէ հպարտութիւն է, այլ պարզութիւն է Պօղոսի կողմէն, Քրիստոսի հետեւորդին նայիր, քանի որ երբ որ ինծի կը նայիք, կ'ըսէ, ես նեղութիւններու մէջ ինչպէս շարժեցայ, ինչպէս խօսեցայ, հալածանքներու մէջ ինչ պատահեցաւ, երբ որ նեղութիւն եկաւ, ես ինչպէս դրսեւորեցի, դուք ինծի նայեցէք, ինձմէ սորվեցէք, կ'ըսէ Պօղոս առաքեալ։ Եւ ասի մեզի համար օրինակելի պէտք է ըլլայ։ Իբր քրիստոնեաներ, որքան մարդիկ կը տեսնեն մեզ եւ մեր օրինակին կը հետեւին։ Եւ եթէ այդպէս չէ, որքան մենք պէտք է աշխատինք, որքան մենք պէտք է աղօթենք, որքան մենք պէտք է Տիրոջմէ խնդրենք, որ մենք նմանինք իրեն, որ մարդիկ ալ մեզ տեսնելով, տեսնեն ով է Քրիստոսը։ Գիտէք, դուրսի մարդիկ, ժողովուրդ, սիրելիներ, դուրսի մարդիկ Յիսուսէն տեղեակ չեն։ Դուրսի մարդիկ քեզի կը նային։ Յիսուսին ծանօթանալու համար քեզի պիտի ծանօթանան։ Յիսուսին տեսնելու համար քեզի պիտի տեսնեն։ Դուք որ եկեղեցի կ'երթաք, օրինակ, դրացիդ կրնայ ըսել, «Ո՞ւր գացիր այս առտու», կ'ըսես, «Եկեղեցի»։ Կ'ըսէ, «Ի՞նչ կը պատահի հոն, ի՞նչ կ'ընես հոն»։ Պիտի ըսես, պիտի ապրիս։ Ուրեմն Պօղոս կ'ըսէ, նայեցէք ինծի, ինչ որ տեսաք իմ մէջ, ինչ որ լսեցիք իմ վրայ, ճշմարտութիւն է, եւ ինձ նայելով դուք պիտի սորվիք, թէ ինչ է ապրիլը Քրիստոսի կեանքին մէջ, ինչպէս շնորհքի մէջ ապրիլ։ Այսօրուայ կրնամ ըսել, եթէ վերնագիր կրնանք դնել, շնորհքի մէջ ապրիլ, Քրիստոսի շնորհքին մէջ ապրիլ։ Ալէլուիա։ Քրիստոսի հետեւորդը իր շնորհքին մէջ կ'ապրի եւ կ'երեւնայ։ Սրտի մէջ չէ, ինչ որ հայերս մենք կը սիրենք, ես սրտիս մէջ կ'աղօթեմ։ Չկայ անանկ բան։ Սրտի մէջ աղօթողը կ'երեւնայ, սրտի մէջ հաւատացողը կ'երեւնայ, սրտի մէջ երգողը կ'երեւնայ, սրտի մէջ սիրողը կ'երեւնայ։ Եւ Պօղոս կ'ըսէ, ինձ նայեցէք, իմ վրայովս լսեցիք, իմ մէջս տեսաք։ Ալէլուիա։ Շատեր կ'ըսեն այսօր, իմ ըսածս ըրէ, բայց ինծի պէս մի ըլլար։ Այդպէս չի կայ, փարիսեցիներն ալ այդպէս կ'ըսեն, Յիսուս ալ ըսաւ, ինչ որ կ'ըսէ, լսեցէք, բայց իրենց մի նմանիք։ Յուսամ ինծի համար մէկը ատիկա չըսեր։ Յուսամ քեզի համար մէկը ատիկա չըսեր։ Ամենադեպս Պօղոս մեզի կը սորվեցնէ, որ կարելի է, որ ըսենք, ոչ թէ միայն հաւատանք, այլ նաեւ ապրինք, որ երեւնայ, որ տեսնուի։ Ամէն։ Կ'ըսէ անհաւատներուն համար, ուրեմն 29, անհաւատներուն համար կ'ըսէ նեղութիւնները իրենց նորմալ ընթացքն է։ Քանի որ անհաւատները, եւ որ կ'ըսէ հակառակորդները, ըսել է դուրսի մարդիկ, անոնք որ Յիսուս Քրիստոսով չեն ապրիր, անոնց զարհուրանքը, մտահոգութիւնները, ցաւերը, բամբասանքները, դժգոհութիւնները, անոնց համար կ'ըսէ նորմալ է, բնական է, բայց ձեզի համար չէ։ Դուք, կ'ըսէ, եթէ համար 28 կարդաք, դուք բանով մը մի զարհուրիք։ Նշան է, փաստ է, որ նեղութեան մէջ եթէ զարհուրիս, դուն փրկութեան մէջ չես։ Նշան է, փաստ է, որ երբ որ նեղութեան մէջ դու չզարհուրիս, դու փրկութեան մէջ ես։ Հասկցա՞ք տարբերութիւնը։ Պօղոս առաքեալ տարբերութիւն կը դնէ այստեղ։ Այն մարդը, որ կ'ըսէ նեղութենէ կ'անցնի, դժուարութիւնէ կ'անցնի, եւ երբ որ զարհուրանքի մէջ է, այն կ'երեւնայ, որ այդ մարդը փրկութեան մէջ չէ։ Քանի որ փրկութեան մէջ եղողը նեղութեան մէջ չի վախնար, զարհուրանքի մէջ չի խանգարուիր։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ Յիսուսի հետեւորդ է։ Ալէլուիա։ Փրկութեան մէջ եղողը այստեղ կ'ըսէ այն մարդն է, որ զարհուրանքը կու գայ, դժուարութիւնը կու գայ, բամբասանքը կու գայ, խնդիրները կու գան, հալածանքները կու գան, եւ ուրիշ խնդիրներ կու գան, չի խախտուիր։ Ասի կ'ըսէ փաստ է, շատ կ'ըսեմ այս համարը, բնաւ մի զարհուրիք հակառակորդներէն, անոնց կորուստին ապացոյցն է։ Ի՞նչը, զարհուրանքը։ Քանի որ կորսուած են, շունչ չունին, փրկութիւն չունին, շնորհք չունին, յոյս չունին, պզտիկ բանէն կը վախնան։ Եւ կը զարմանան, որ մեր տեսակի հաւատացեալներ Սիրելի քոյր, եղբայրներ, ես ալ կը զարմանամ, որ այն հաւատացեալները, որ կիրակի եկեղեցի կու գան, հալելույա, ամէն, այս գեղեցիկ երգերը կ'երգեն, երկուշաբթի պզտիկ բանէն կը վախնան, կը խանգարուին, կը մտահոգուին, բան մը կ'ըլլայ, իրար կ'անցնին, կարծես թէ հաւատացեալ չի, կարծես թէ Յիսուս չկայ, կարծես թէ յարութիւն չկայ, կարծես թէ բան մը չկայ, ինքը եւ անհաւատ մարդը նոյն այսպէս արձագանգները կու տան խնդիրներուն։ Հիմա դուք կ'ըսէք, նորմալ է ասիկա։ Պատասխան։ Բնական է, նորմալ հասկցաք, չէ՞, նորմալ ֆրանսերէն բառ է, բայց մենք հայերէն ալ գործածենք։ Նորմալ է, որ հաւատացեալը, որ Յիսուսի կը հաւատայ, շնորհքի մէջ է, փրկուած է, սուրբ արիւնով մաքրուած է, Տիրոջ օրհնութիւնը իր մէջն է, Սուրբ Հոգին իր մէջն է, պզտիկ բանէն խանգարուի։ Դուք ըսէք։ Նորմալ չէ։ Անոնց, կ'ըսէ, զարհուրանքը կորուստի նշան է, բայց ձեզի չէ, դուք մի զարհուրիք, դուք փրկութեան մարդ էք, փրկուած էք դուք Յիսուս Քրիստոսով, եթէ այդպէս է։ Եւ այդտեղէն կ'երեւնայ։ Շատեր կու գան, կ'ըսեն, «Ես փրկուած եմ», կ'ըսեմ, «Շատ լաւ, ուրախ եմ»։ Բայց երբ որ կը նայիս իր կեանքը, պզտիկ բանէն կը խանգարուի, կը սկսի ջղայնանալ, բարկանալ, խօսել, կ'ըսես, «Չէ, աս մարդը միայն խօսքով փրկուած է։ Իրական չէ»։ Ուրեմն քննէ դուն քեզ, քննեմ ես ինձ։ Փրկուած մարդը, այո, պիտի ունենանք դժուարութիւններ, Յիսուս ալ ըսաւ քանի անգամ, պիտի ունենանք դժուարութիւններ, դուք վստահ շատ դժուարութիւններ ունիք, ինչպէս մենք Ֆրանսա շատ դժուարութիւններ ունինք, նոյնը չէ, բայց վստահ, այդ դժուարութեան մէջ ես պիտի չզարհուրիմ։ Իմ փաստը փրկութեան չզարհուրիլն է, Յիսուսի մէջ մնալն է, շնորհքի մարդ ըլլալ է։ Հալելույա։ Վստահ շատ խնդիրներ ունինք։ Եթէ Պօղոսին խօսքը կ'ուզեմ մէկ համարով քեզի ըսել, մի վախնար, փրկութեան մէջ քո շնորհքդ ապրիր։ Մի վախնար, ինչ պիտի ըլլայ քիչ յետոյ, վաղը, միւս օրը, ինչպէս պիտի ապրիս, ինչպէս պիտի ընես, ինչ բան պիտի ունենաս, ինչպէս, ինչ ծրագիրներ ունենաս, ինչպէս, հանդարտ կեցիր, ապրիր հիմա շնորհքի օրհնութիւնը։ Հիմա Տիրոջ ներս մէջ եղի, Տէրը գիտէ քեզի ինչպէս յառաջ տանիլը, մի զարհուրիր, մի խանգարուիր, աջ ձախ, կ'ըսէ, վախկոտ նայուածքներ մի ունենար, Տէրը գիտէ, քանի որ դուն իրն ես, եթէ իրն ես։ Անոր մենք կ'ըսենք, ապաշխարէ, Յիսուսը ընդունիր, ընդունիր Տէրը քո սրտիդ մէջ, յանձնուիր Յիսուս Քրիստոս, եթէ այդպէս չէ, ձեռքը բռնէ Տիրոջ եւ քայլէ իր հետ, եթէ այդպէս չէ, քանի որ այդ է ճշմարիտ կեանքը, շնորհքը այդտեղէն կը սկսի։ Երբեմն մարդը կը տեսնենք, ինչ կ'ըսենք, կ'ըսենք, մարդը նայիր, յա, կ'ըսեմ, շնորհք չունի, յա, կ'ըսենք, չէ՞։ Իր վարուելակերպէն։ Է, մենք եթէ հաւատացեալ ենք, մենք աստուածային շնորհքը պէտք է երեւնայ։ Մի խօսքով պէտք է մեկ հատ, ինչպէս ըսեն, ասանկ, երեւնայ։ Հալելույա։ Ոչ թէ երեւցնելու նպատակով, ինքներէն պիտի երեւնայ։ Ատ ալ կ'ըսեմ, ուշադիր եղէք, բան չընենք, ինչ էր անունը, կեղծաւորութիւն չընենք, հէ՞։ Ժպիտներ չցոյց տանք, եթէ այդպէս չէ։ Քեզ շատ կը սիրեմ, եղբայրս, չըսենք, եթէ այդպէս չէ։ Ես ամէն ինչ փառք Աստուծոյ, անանկ մի ըսեր։ Մեր եկեղեցին մէջ կան երբեմն, ինչպէս բոլոր եկեղեցիների մէջ, ինչպէս ես, քոյրս, փառք Աստուծոյ, հալելույա, կ'ըսենք ասդին։ Հետո պաշտօն կը վերջանայ, հովիւ, խնդրեմ, խնդիրներ ունեմ, շատ կը վախնամ, աղօթէ մէկ հատ հետս։ Է, քիչ առաջ փառք Աստուծոյ ըսիր։ Ի՞նչ եղաւ քեզի։ Խօսքեր են։ Վարժուել ենք, մանաւանդ երկար տարիներու հաւատացեալները, մեր բերանի մէջ հաւատքի բառեր կան, չէ՞, բայց սրտի մէջ երբեմն չկայ այդ բառերը։ Ամեն։ Կը հասնի՞ կոր մեզի։ Հալելույա։ Անոնց զարհուրանքի փաստը այդ է, որ իրենք փրկութեան մէջ չեն, բայց դուն այդպէս չես։ Եթէ դուն, կ'ըսէ, հոյակապ ձեւով կ'ըսէ, բանով մը մի զարհուրիք, որո՞ւն կ'ըսէ, հաւատացեալին։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ դուք փրկութեան մէջ էք։ Ամեն։ Համար 27-ը կ'ըսէ, միայն մէկ բան մը կ'ըսեմ ձեզի, կ'ըսէ Պօղոս առաքեալ, քայլեցէք աւետարանին ինչպէս կը վայելէ։ Վարուեցէք, վարուեցէք բառը շատ կը սիրեմ, ձեր վարուելակերպը այդպէս աւետարանի համաձայն։ Ոչ թէ մեր եկեղեցիներու համաձայն, ոչ թէ Սարգիսին համաձայն, ոչ թէ ասինչ հովիւին համաձայն, չէ, աւետարանին համաձայն վարուիր։ Փաստ է այս, որ մեզ ցոյց կու տայ, սիրելիներ, թէ մենք փրկութեան մէջ ենք կամ չէ։ Իմ վարուելակերպս, նայեցէք, շատ գործնական բաներ կ'ըսեմ ձեզ այսօր։ Եթէ մենք կը հաւատանք Յիսուս Քրիստոսը, թող հաւատքդ իրական երեւնայ։ Միայն թէ, կ'ըսէ, Քրիստոսի աւետարանին ինչպէս կը վայելէ, այնպէս վարուեցէք։ Եւ այդտեղ շատ բաներ կայ, որ Սուրբ Գիրքը մեզ կը սորվեցնէ, այդպէս վարուիր, եթէ դու Յիսուսի հետեւորդ, աւետարանի հետեւորդ մարդ ես։ Եկեղեցին լսարան չէ, որ կու գանք, կը լսենք, կ'երթանք։ Եկեղեցին լաբորատուար է։ Լաբորատուար, գիտէք ինչ ըսել է։ Աշխատանոց ըսենք։ Ի՞նչ։ Հա։ Ալելույա։ Չհասկցայ, բայց ամէն։ Լաբորատուար։ Տեղ մըն է, որ, տեղ մըն է, որ քոյր եղբայրներ, այդպէս կ'առնես, միւսին կը դնես, միւսին քովը կը դնես, միւսը միւսը կը դնես, կ'աշխատի մէկը միւսին, միւսը միւսին, որ մեր վարուելակերպը փոխուի։ Լսարան չէ։ Կոնֆերանս չենք ըներ մենք այստեղ։ Չենք սորվեցներ բաներ մը, այլ մենք կ'ապրինք ինչ որ կը հաւատանք։ Եւ եկեղեցին այն վայրն է, քանի որ Պօղոս ճիշդ նոյն բանը պիտի ըսէ, այն վայրն է, որ մենք կը սորվինք եւ կ'ապրինք եւ կ'օգնենք, որ ապրինք վարուելակերպ։ Ուրեմն եկեղեցի կ'երթամ, եկեղեցի կու գամ, իմաստ չունի։ Ես ամէն կիրակի եկեղեցի կ'երթամ։ Է, հետո, ըսենք թէ, բան մը կա՞։ Կ'երեւնա՞։ Անշուշտ եկեղեցին պիտի սորվինք, ամէն։ Շատեր կու գան եկեղեցի, բանի մը տեղեակ չեն, ամէն, թող գան, լսեն, խնդիր չկայ, բայց եկեղեցի լսելէն առաջ կայ տեսնել։ Մի քանի օր առաջ մէկու մը կ'ըսէի, կ'ըսէր, որ նոր հաւատացեալի մը հետ կը խօսիմ, իրեն եկեղեցի պիտի բերեմ, ըսի, չէ, մի բերեր։ Այդ նոր հաւատացեալին եկեղեցի մի բերեր, նախ քիչ մը աշխատիր իր հետ, խօսիր, թող տեսնէ քեզի, թող տեսնէ ինչ ըսել է հաւատացեալը, կրնայ ըլլայ եկեղեցի գայ, անտեղ մի հատ թեթեւ հաւատացեալ ըլլայ, սխալ բան մը ընէ, այդ մարդը պիտի ըսէ, որ ասոնք են հաւատացեալները։ Հասկցաք, չէ՞։ Ապրիր։ Ով որ կ'ըսէ, թող Քրիստոս ձեր մէջ երեւնայ։ Ապրիր, վարուելակերպիր, աւետարանը ապրիր մէկ խօսքով։ Կարծէք, երեւակայեցէք, որ ձեր Սուրբ Գիրքերը ձեր ձեռքէն առինք, աշխարհի մէջ Սուրբ Գիրք չկայ։ Ի՞նչ պիտի ընենք։ Ինչ որ գիտենք, պիտի ապրինք, որ մարդկանց ըսենք, այսպէս է։ Ինծի նայիր, պիտի ըսես, ինծի նայիր, ես ինչպէս ապրիմ, ասիկա է քրիստոնեան կեանքը։ Կրնա՞նք ըսել ատիկա։ Միայն թէ ապրիք, կ'ըսէ Պօղոս առաքեալ, ինչպէս կը վայելէ աւետարանը, վարուեցէք, վարուելակերպը, խօսակցութիւնները, մեր գործերը, մեր ընտանիքները ինչ կ'ըսեն մեր համար, մեր գործի տեղը մեզ համար ինչ կ'ըսէ, մեր գործակիցները ինչ կ'ըսեն, փողոցի մարդը քեզի համար ինչ կ'ըսէ, վարուելակերպը աւետարանի պէս կ'ապրիս, ոչ թէ միայն կը խօսինք։ Պօղոս կ'ըսէ, երբ որ կ'ըսէ միայն թէ Քրիստոսին, ըսել է, կը խնդրեմ, աս կէտին վրայ ուշադիր եղէք։ Ատի ըսել կ'ուզէ, միայն թէ բառը։ Ուշադիր եղէք, խնդրեմ, ուշադիր եղէք, կ'ըսէ Պօղոս առաքեալ։ Ես ալ ուշադրութիւն կ'ընեմ այս խօսքին, իմ համար։ Աւետարանի կամ Սուրբ Գիրքի բառերը, համարները գիտնալը լաւ բան է, բայց եթէ մենք այդ համարները չենք ապրիր, ի՞նչ իմաստ։ Միայն թէ վարուեցէք Յիսուս Քրիստոսի աւետարանի պէս։ Տէրը գիտէք ինչու մեռաւ խաչին վրայ եւ յարութիւն առաւ, որ այն նոր կեանքը մեզ տայ։ Կ'ըսէ, չէ՞, ան որ ինծի ընդունի, կ'ըսէ, ինչ պիտի ընեմ, կեանք պիտի տամ եւ այդ ինչ, այդ կեանք է, այդ մենք յաւիտենական կեանքի մասին շատ կը մտածենք, բայց մեր աս աշխարհի մասին չենք մտածեր։ Եւ շատ մը հաւատացեալներ, գիտեմ, թերեւս կ'ըսեն, հեչ կարեւոր չէ ինձ աս կեանքը, ես երկինք պիտի երթամ, ամէն։ Բայց հեչ կարեւոր չեն, չէ, դուն հոս կ'ապրիս կոր հիմա։ Դուն երկինքը պիտի ապրիս երկրի վրայ։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ Սուրբ Հոգին քո մէջը կը բնակի։ Քանի որ եթէ հաւատացեալ ես, Սուրբ Հոգին ունիս, եթէ Սուրբ Հոգին ունիս, երկինքը քո մէջն է։ Եթէ երկինքը քո մէջն է, ինչո՞ւ համար է, որ հոս ապրիս երկինքը երկրի վրայ։ Տէրը մեռաւ, յարութիւն տուաւ, Սուրբ Հոգին ղրկեց, պիտի տօնենք աս մի քանի շաբաթները, Աւագ շաբաթը, յարութիւնը, յետոյ Սուրբ Հոգի գալուստը, էս ի՞նչ են։ Այս բոլորը մեզի համար կեանք է, այդ շնորհքն է, որ Տէրը մեզ ըրաւ, որուն մէջ մենք կ'ապրինք, եւ երբ որ մենք կ'ապրինք այդ շնորհքը, հալելույա, երկինքը կ'ապրի մեր մէջ։ Ինքը մեռաւ, որ դուն ապրիս, ալ աւելի կեանք ունենաս այս աշխարհին մէջ։ Բայց ո՞ր կեանքը, երկնային կեանքը, ո՞ր սկզբունքները, երկնային սկզբունքները, ի՞նչ ձեւով, Յիսուսի ձեւով։ Հալելույա։ Լաւ է, ժողովուրդ։ Լաւ է վիճակնիս։ Ամունի կ'ըսելիք։ Այլ լաւ է, ժամանակը կամաց կ'երթայ կոր, հա։ 10-ին 10 անց։ Ալելույա։ Վերջացաւ քարոզս։ Կրնամ ասանկ կենալ, արդէն ըսելիքս ըսեր եմ, կարեւոր է։ Փառք քեզ, Տէր։ Կրնա՞ս ընկերիդ քովնի, եղբօրդ, քրոջդ ըսես, որ հասկցար ինչ ըսաւ աս մարդը։ Ըսէք իրարու մէկ հատ։ Խօսեցէք իրարու հետ, ի՞նչ է խնդիրը։ Կը ներէք, եթէ ձեր վարժութիւնը չէ, բայց հաղորդակցութիւն է եկեղեցին, ինչ լաւ իրար հետ կը նստինք, կրնանք խօսիլ, փառք Տիրոջը, ալելույա։ Վարուեցէք ինչպէս թէ Քրիստոսի աւետարանը։ Կ'ըսէ, կամ հեռուէն կամ մօտէն գոնէ լսեմ ձեր մէջ բան մը, կ'ըսէ Պօղոս առաքեալ, որ դուք հաստատուն էք, հաստատուն էք, նայեցէք ինչ գեղեցիկ կ'ըսէ, մէկ հոգիով, մէկ շունչով պատերազմակից։ Եկեղեցիին կ'ըսէ, այս շնորհքի մէջ ապրելու համար, ինչպէս քիչ առաջ կ'ըսի, իրար պէտք ունիս, իրար օգնելու, այս շնորհքի մէջ ապրելու համար կ'ըսէ, մէկ բան կ'ուզեմ լսել, որ եկեղեցիին մէջ դուք մէկ հոգիով էք, մէկ շունչով էք եւ իրար հետ կը պատերազմիք նոյն բանի համար։ Ոչ թէ իրար դէմ կը պատերազմիք, այլ իրար հետ կը պատերազմիք։ Ինչ որ դժբախտաբար, քանի որ մարդ ենք, շատ մը եկեղեցիներուն մէջ իրար դէմ կը պատերազմինք։ Դուն ըսիր, ես ըսի, դուն նստար իմ տեղս, ես պիտի նստէի հոն, վայ, ես երեսդ պիտի չնայիմ, այլեւս միայն բարեւ կ'ըսեմ քեզի, ուրիշ բան չեմ ըսեր, աս խօսքեր են։ Հիմա մենք շնորհքի մէջ ենք կամ չէ, եթէ այդպէս ըլլայ։ Պատերազմակից, մէկ հոգիով, մէկ մտքով, մէկ շունչով, ինչո՞ւ, քանի որ մէկ Տէր ունինք, մէկ Աստուած ունինք, մէկ նպատակ ունինք, մէկ առաքելութիւն ունինք։ Ալելույա, Պօղոս կ'ըսէ, աս ես չէ։ Կարծես Փիլիպպեցիներուն մէջ ալ կային բաներ մը։ Չէ՞։ Ի՞նչ կ'ըսէք։ Ուր որ մարդ կայ, հոն պրոբլեմ կայ։ Ատ ալ ըսեմ, իմացիր։ Եկեղեցի է եղեր, գործի է, ուր որ մարդ կայ, պրոբլեմ կայ։ Աշխարհի որ եկեղեցին ալ երթաս նէ, ամենէն հոյակապ եկեղեցին որ կը տեսնենք երբեմն ինտերնետի մէջ, չմոռնաք, ինտերնետի եկեղեցիներ որ կը հետեւիք, այս կողմը կը ցցնեն, այն կողմը չեն ցցներ։ Իսկ այս կողմը բեմին վրայ ամէն ինչ լաւ կ'երեւնայ։ Բայց հոն խոհանոցի քոյրիկները, ո՞վ կը լսէ անոնց մասին։ Գետին մաքրողներու մասին ո՞վ կը կամերա կը դնէ վրանին։ Ինչեր կը պատահի այդտեղ։ Անոր համար եկեղեցին պայքար ունի, եւ որ այստեղ կ'ըսէ պատերազմակից, պատերազմ։ Մեր պատերազմը, այո, մարմինի դէմ չէ, մեր չար ոգիներուն դէմ է, բայց խնդիրը այդ է, որ մենք որչափ տեղ տանք չար ոգիներուն, անչափ իրենք կ'առնեն քո հոգին, իմ հոգին, այս եկեղեցական հարցերը, ընտանեկան հարցերը կը խառնեն իրար։ Իրար պէտք ունինք, մէկ հոգիով, այս շնորհք է, կ'ըսէ, ձեզի շնորհուեցաւ, ալելույա։ Շնորհք է Քրիստոսի մէջ մտնելը, շնորհք է պատերազմիլը, շնորհք է ներելը, շնորհք է սիրելը, շնորհք է կողք կողքի ըլլալը, շնորհք է փառաւորել Տէրը, շնորհք է, նուէր է, շնորհք բառը նուէր բառն է, շնորհք է, որ Տէրը կ'ընէ մեզ, ինչո՞ւ, քանի որ ասոր համար մեռաւ եւ յարութիւն տուաւ, այս աշխարհի մէջ իր ժողովուրդը հիմնելու համար։ Եւ այդ ժողովուրդը փոքր-փոքր խմբակներով կը բաղկանայ, որոնցմէ մէկը այստեղ է։ Եւ այդտեղ Պօղոս կ'ըսէ, ինչ որ տեսաք իմ վրաս, ինչ որ լսեցիք իմ վրաս, այդպէս ըրէք, միասին մէկ կեցէք, հաւատարիմ կեցէք, աւետարանին պէս վարուեցէք, եւ ներքին առումով, եւ արտաքին առումով, այս է մեր նպատակը, մէկ հոգի, մէկ շունչ, պատերազմակից Քրիստոսի համար, աւետարանի շնորհքը այս է։ Ոչ թէ կ'ըսէ դուք, ձեզի շնորհք եղաւ հաւատալու, այլ նաեւ շնորհք եղաւ չարչարուելու։ Չարչարուիլ բառը չենք սիրեր։ Միայն կը խնդրենք, որ Աստուած մեզի այնպէս ընէ, որ ամէն ինչ լաւ ըլլայ։ Անանկ ալ պիտի չըլլայ, պարապի մի աղօթեր։ Շնորհքը, այն շնորհքն է, որ կը մտնենք երկինքը տեսնելով, բայց քանի որ երկինքի ճամբուն մէջ ենք, քիչ առաջ երգին կ'ըսէ, ես կ'ուզեմ վերը ելլել, այդպէս բան մը երգեցինք, ալելույա։ Այո, հոն կ'երթանք, բայց մինչեւ հոն երթանք, այստեղ կայ պայքար, այստեղ կայ դժուարութիւն, այստեղ կայ ես իմ անձը լռեցնել, ես իմ միտքը լռեցնել, բերանս փակել, այստեղ կայ սիրել, ներել, օրհնել, բարձրացնել, այստեղ կայ Քրիստոսի կեանքը ապրիլ, եւ այս մարմինը, որուն մէջ կը գտնուիմ, ես իմ համար խօսիմ, դժուար է։ մարմինս չ'ընդունիր։ Անոր համար կ'ըսէ, հոգին յօժար է, բայց մարմինը պայքար է, պատերազմակից իրար հետ։ Ամէն։ Մէկ հատ ալ կարդամ այս համարը, հիմա որ հասկցանք քիչ մը բաներ, փորձենք կարդալ։ Տունը գացէք, ամենէն քիչը 10 անգամ կարդացէք։ Ունինք չէ՞ Սուրբ Գիրքներ տունը։ Ալէլուիա։ Փիլիպպեցիս 1:27-էն մինչեւ վերջաւորութիւնը։ Չորս համար է։ Կարդա, մի 10 անգամ կարդա եւ աղօթք ըրէ։ Ըսէ, Տէր, այս խօսքը ինձի համար է, թէ Սարգիսին համար է։ Այս խօսքը ինձի համար է, թէ ընդհանրապէս է, որ քարոզ կը տրուի եկեղեցիներու մէջ, ժողովուրդը որ կը նստի, չեմ գիտե դուք այդպէս էք, բայց ընդհանրապէս երբ որ ժողովուրդը կը նստի եւ քարոզը կը տրուի, այդտեղ քոյրերը, եղբայրները կ'ըսեն. «Իր համար, աս քարոզը իր համար է, թող լաւ լսէ»։ Չէ՞։ Կիները ամուսինին երբեմն կ'ըսեն. «Թող լաւ լսէ»։ Կամ կռիւ ընողները, իրար հետ նեղութիւնները, իշտէ, Աստուծոյ մարգարէութիւնը եկաւ։ Աստուած մարգարէութիւն ըրաւ իր համար։ Երբեք ես չկամ մէջտեղը, ինքն է խնդիրը։ Ալէլուիա։ Այդպէս չըլլայ, հա։ Անոր աղօթէ, ըսէ, իմ համար ի՞նչ եղաւ, իմ համար։ Իմ համար, Տէր։ Մենք կը հաւատանք, որ Յիսուս պիտի վերադառնայ։ Կը հաւատանք, որ Յիսուսի խաչը բաւարար է փրկութեան համար։ Կը հաւատանք, որ Սուրբ Հոգին մեզ բաւարար է սուրբ կեանք ապրելու համար։ Ամէն։ Կը հաւատա՞ս, որ դուն ես այդ սուրբ ապրող կեանքը։ Դուն, դուն, հաշիւ պիտի տաս դուն Տիրոջ առջեւ։ Ես ինձի համար միայն։ Եթէ ես կը հաւատամ աս խօսքերը, ուրեմն աս խօսքերը իրական պիտի ըլլան իմ համար։ Ալէլուիա։ Եւ այսօր առիթ է, որ մէյ մը, սիրելի եղբայր եւ քոյր, մէյ մը մտածես։ Եւ ըսես. «Տէր, կարդամ մէկ հատ ալ եւ ասոր վրայ դուն մի հատ աղօթք մը պիտի բարձրացնես»։ Համաձա՞յն ես։ Կ'ուզենք աղօթել։ Միայն թէ Քրիստոսին աւետարանին ինչպէս կը վայելէ, այնպէս վարուեցէք։ Որպէսզի եթէ գամ ու ձեզ տեսնեմ եւ կամ հեռու ըլլամ, ձեր վրայով լսեմ թէ դուք հաստատուն կը կենաք, մէկ հոգիով, մէկ շունչով պատերազմակից կ'ըլլաք աւետարանին հաւատքին համար։ Բանով մը մի զարհուրիք հակառակորդներէն, որ անոնց կորուստին ապացոյցն է, բայց ձեզի փրկութեան։ Այն ալ Աստուծմէ է, վասն զի ձեզի շնորհուեցաւ Քրիստոսին համար ոչ թէ միայն անոր հաւատալ, հապա անոր համար չարչարուիլ ալ։ Նոյն պատերազմը ես ալ կը մղեմ։ Իմ մէջս տեսաք եւ հիմա իմ վրայովս կը լսէք։ Ալէլուիա։ Պօղոս մեզ կը միացնէ իր առաքելութեան։ Ես ալ ձեզի պէս կը մղեմ պատերազմ, կ'ըսէ Պօղոս առաքեալ։ Ես ձեզմէ վեր չեմ։ Եկէք միասին ընենք այս բանը, կ'ըսէ Պօղոս։ Ես ալ թերեւս Պօղոսի, Սարգիսի անունով կրնամ ըսել, ես ալ ունիմ դժուարութիւններ։ Եկէք քաջալերենք իրար։ Եկէք բռնենք իրար։ Եկէք դուք այս եկեղեցիի մէջ իրար, մէկը միւսին, գնա այս ուղղութեամբ։ Տէրը ձեզ այնքան կը սիրէ, մեզ այնքան կը սիրէ, որ կ'ուզէ, որ մենք իրեն նմանինք։ Ինչ մեծ շնորհք է, որ ինծի պէս մեղաւորին Տէրը կ'ըսէ. «Ինծի նմանիր»։ Եւ եթէ ապաշխարած չես դեռ, եթէ կեանքդ յանձնած չես Յիսուսի, մէկ բան ըսեմ քեզի, մի փնտռեր ուրիշ տեղ։ Ամէն օրհնութիւնը Քրիստոսի մէջ է։ Եւ եթէ տարիներով ապաշխարած ես, նորէն նոյնը կ'ըսեմ, աջ ձախ մի նայիր, ամէն օրհնութիւնը Քրիստոսի մէջ է։ Վարուինք, ապրինք, խմենք Քրիստոսէն, ուտենք Քրիստոսէն եւ իր մէջ ըլլանք։ Ի՞նչ կ'ըսէք, կրնա՞նք մէկ հատ աղօթք ընել։ Կ'ուզէ՞ք աղօթել։ Ալէլուիա։ Պիտի խնդրեմ, որ դուն քու աղօթքդ բարձրացնես մի քանի վայրկեան, մի քանի երկվայրկեան, եւ ես կ'աղօթեմ յետոյ։ Օրհնեալ է քո սուրբ անունը, որ մեզի մէյ մը եւս, Տէր, շնորհքի ապրիլը կը սորվեցնես։ Շնորհքի մէջ հաւատալն է, շնորհքի մէջ քեզ հետեւիլն է, միաբանուիլն է եղբայր քոյրերով եւ շնորհքի մէջ քեզ հնազանդիլն է, Տէր։ Շնորհակալ ենք այս խօսքերուն համար, որ մեզ կը գրգռէ աւելի սուրբ ըլլալու, աւելի լուրջ ըլլալու, մեզ կը գրգռէ աւելի ճշմարիտ ըլլալու, անկեղծ ըլլալու, թափանցիկ ըլլալու։ Եւ մեզ կը գրգռէ, որ մենք զղջանք, խոնարհուինք, յանձնուինք քեզի, ապաշխարենք։ Մեր սրտերը կը բանանք, Սուրբ Հոգի, որ աւելիով մեզ մաքրես, աւելիով մեզ այցելես։ Եւ այսօր թող ըլլայ այն օրը, Տէր, որ մեզ աւելիով քեզի քաշես։ Քու գալուստդ մօտ է, եւ մենք կ'ուզենք միշտ աւելի քեզ նմանուիլ, Տէր։ Օրհնէ այս խումբը, այս եկեղեցին, այս միաբանութիւնը, եւ այո, ինչպէս գրուեցաւ, մէկ հոգիով, մէկ շունչով, պատերազմակից աւետարանին մարտիկներ բարձրանան աւելիով քեզ պատուելու համար։ Քեզ կը պատուենք եւ կ'օրհնենք միշտ եւ յաւիտեան։ Հալելուիա։ Ամէն։ Տէրը օրհնէ։